Stai scappando L'ho preso in volo Oh, i'm lagging Shit on Cosa prendeva il cecchino? Prendi, prendi, io non prenderemmo L'impica l'impica no Anche io lo prendo Fatto! L'impica, l'impica no L'impica, l'impica no L'impica, l'impica, l'impica Dov'è che lei non cazzo? E' troppo, la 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 Ok, non c'è l'impica Shit, this guy's coming Oh fuck Oh fuck Oh fuck Oh shit Oh shit Oh my god Oh shit Cosa hai? Ci sono cinque le cazze Ah io direi di andare anche qua Cioè Ma si guarda Di barca No way Nel cimitero è E' in lobby frate E' in lobby frate Ecco dov'è E' in lobby Ecco dov'è E' in lobby E' in lobby frate Che direi di piomang E' in barca Che cazzo di danno mi ha fatto, regà? No way Eh vabbè Grà Perché i'm not fatale You, stop You, stop Come in Yeah Sono due team Oh no ma che cazzo che è sto match Che cazzo è sto match